Joyasnan of accesorio yam'e con bo ke, ora ta di silver e ta algo sigur cu tin un bida largo, pero mas importante cu tur e ta algo sigur cu ta fit den tur gusto y lifestyle. Moda, moda. Fin di luna aki descuento ta domina tienda na Rage. Y en realidad, cu e prijsnan aki riba coleccion super bunita, bo no por faya. Cuminsa once a year, nos tin super summer sale y awor aki ta e tempo, fin di juni, diabierna awo y diasabra, nos tambe tin sale den tur tienda di 10, 20, 30, 50, 75% di descuento. Y na Rage nan ta corda, no solamente riba hende muher fashionista, sino tambe riba chikitonan. Nos tin e coleccion aki di Kit Heat, cu ta di Inglaterra, cu ta discontinued unfortunately, pero awor aki ta bo chance pa haya un cadena full silver cu enamel na super bon prijs. Y cu 50% di descuento, mas iresistibel e ta bira. Mescos ta conta pa e proximo aki. Si, esaki ta un poco mas fashion, trendy, nan ta echt freshwater pearls, cuero, gold plated, dus un poco mas colorful. Ta traduci den savings grandi cu bo no por permiti bo mes ignora. Coleccion di zirconia of stainless steel, un coleccion Stilex, cu ta hopi conoci eigenlijk. Tambe ta riba 50% y zirconia, pearl, stones, un tiki mas discontinued items tambe. Of course, esunnan cu ta gusta Tisento, nos Tisento lovers nan, nos tin algun coleccion nan cu ta tambe anterior, cu tambe awor aki ta riba 30 of 50%. Kiermen si bo ta mis un piece di bo coleccion nan, bin wak awo. Si, nos tin coleccion awor aki di Fossil cu ta riba 30% y algun diferente marca manera Sector, Thomas Sabo, nos tin algun Michael Kors, algun Swiss Military cu tambe ta discontinued, tambe ta riba 30 of 50. Esunnan cu mustra, ta esunnan of course mas hot, tambe tin un seccion di 75%, pero esey bo mes tin cu bin wak. Y claro, esaki ta un once a year opportunity cu bo ta haya e descuento nan grandi aki, dus bin aprovecha awor aki, bin shop, prome cu bo bay cu vakantie. Na Rage, Renaissance y of course na Palm Beach Plaza.